Nii, tere hommikust kõigile. Mul on väga hea meel olla siin Kuressaares. Ja täna hommikul enne 7, kui ma läksin pesema, siis ma nägin ühte suurt täiskaart, vikerkaart Kuressaare linna kohal, nii et võib-olla nägi keegi teine veel, kes ei maganud sellel ajal. Ja kes ma siis olen? Ma olen Kersti Raudsepp, ma tulen Tartust, olen Pauluse koguduse liige. Ja minuga on kaasas täna Margit, tule siia, et teised ka näeksid. Margit Sepp, kes on minu vaimulik ema, sest me õppisime koos ülikoolis inglise keelt ja pärast seda õppisime ka teoloogiat koos 3 aastat. Nii et tema käest võib ka küsida, kui midagi jääb arusaamatuks või selgusetuks. Aga miks ma kutsusin Margiti kaasa, see on sellepärast, et Jeesus saatis ka alati jüngrid välja 2 kaupa. On ju nii? Ja mul on vaja, et mul oleks palvetugi ja moraalne tugi ja tegelikult ta ei ole ainukene, kes minu eest praegu palvetab, sellepärast, et mul on Tartus ka palve- ja piibligrupp, kes just praegu ka meie eest palvetab. Nii et loodame, et issandal on siin vabadus. Aga aitäh, Margit. Nii, nüüd kui ma hakkan rääkima, siis võib-olla mul on, vaadake, mul on nii palju materjali ja see ei ole kõik tänaseks päevaks tehtud, see on üks kursus, mida ma Pauluse koguduses tegin sügis hooajal. Nii et võib juhtuda, et ma räägin liiga kiiresti ja liiga palju, siis tõstke käsi ja öelge, et stopp, me ei saanud aru, korda seda veel või korda teist veel, sest noh, asja point on see, et teie aru saaksite, eks ju, mitte see, et mina saaksin rääkida. Nii, aga siis miks ma siin olen? On, noh, kõige lihtsam vastus on see, et Leivi kutsus ja kuidagi väga, noh, eristub kõikidest teistest kogemustest, mis mul on olnud. Leivi on mulle vähemalt 3 korda öelnud, et vaata, et sa ennast tagasi ei hoia, et räägi kõike, mis torust tuleb. ja siis, jah, ma just eile rääkisin Margitile, et ma ei tea, et jumal vist natukene noomis mind, et kui ma eile hommikul Facebooki lahti tegin, siis ma nägin seal ühte sellist, noh, keegi profet, kes kõiki teisi ka manitseb ja õpetab, ütles, et kui sa lähed kuskile rändjutlustajaks või õpetajaks, et siis vaata, et sa kõik täpsustad selle kohaliku kogudusega ära, et eriti kui seal on midagi, mis võib-olla nende õpetusega kokku ei lähe ja siis ma Margitiga rääkisin, et nii naljakas, et see täna hommikul selline hoiatus, eks see Margit ütles, et tead, see võib olla selleks, et siin takistada ka. Et kuna Leevi on nagu annud mulle puhta lee, nii et pidage vastu. Võib-olla Jumalal on ka teie jaoks midagi täna, millest ei ole muidu aru saanud. Või ühesõnaga, et äkki on midagi. Nii et noh, püüdkem olla avatud ja kui katsugem läbi piibli alusel, eks ole. Et see, mida me räägime, et see oleks nagu ikkagi Jumala sõnaga kooskõlas, et see on nagu kõige tähtsam asi. Nii, nüüd, aga teine põhjus, miks ma ise nagu mõtlen, et sellised asja on vaja rääkida, on võib-olla see, et Eesti maal on selline ärkamise ootus ja võib-olla paar kolm aastat on see nagu eriliselt tugev olnud ja võib-olla tegelikult on lausa 20 või lausa 40 aastat on seda olnud, et kohe tuleb ärkamine ja Hudson Taylor on seda eks ju profeteerinud ja et kohe hakkab pihta ja ei hakka pihta. Me teeme kõik, mida me oleme osanud, me käime koos isegi, noh, et võib-olla kui me nagu nädalaega koos oleme, et äkki siis hakkab. Või 2 nädalat oleme koos. Ja praegu on see ka nüüd juhtunud, et üks grupp oli koos 2 nädalat, teine grupp oli nädalaega. Ja kuidagi, et noh, see, mida me sealt nagu saame, et see natukene on hea, aga siis kuidagi ta nagu vajub ära või noh, et mis nagu toimub, eks ju. Ja kes on süüdi? Kes on süüdi? Kas Jumal ootab meie taga? Või ootame meie Jumala taga. Kui ma kuulan neid jutlu, siis mulle tundub, et me ootame Jumala taga. Et küll ta ükskord ära väsib ja küll ta siis annab selle ärkamise. Aga ja miks me seda ärkamist nagu tahame? Sellepärast, et meil on nagu natukene nagu igavan, eks ju. Et kõik asjad on nagu teada, me mõtku räägime kõigist samad asjad, eks ju. Ja nagu tahaks, et oleks nagu, noh, et uusi inimesi tuleks, see oleks natuke möllu ja inimesed saaks terveks, see saaks vabaks ja mõtle, kui äge oleks, on ju.
ja nii igav on. Ja ja näed, jumala ei anna ärkamist, eks ju, tee või tina. Nii, aga siis ma, ja sellepärast ma mõtlesingi, et võib-olla läheneks hoopis ühest teise nurga alt või läheks päris algusesse. Nagu mäletate, see Julie Andrews seal helisevas muusikas ütles, et alustame päris algusest. Let's start from the very beginning. Nii, kõigepealt. Võtame siit, vaatame, kas mõni leht on veel puhas ka. Nii, et esimene lause piiblis annab meile tegelikult aimu, mis moodi Jumal nagu asju näeb, millistes mõõtmetes Jumal asju näeb. Mis on esimene lause, kes teab? Alguses oli sõna, see on üks teine raamat, algab niimoodi. Lõi Jumal, eks ju, Jumal tegi midagi, taeva ja maa. Nii, mul hakkab nüüd otsa saama see tintsid. Nii, vaata, kuna meie oleme Margitiga keelt õppinud, siis me teeme kohe teile ka siukse keeletunni siin. Kas te teate, et on olemas määrsõnad? On olemas ajamäärus, viisimäärus, kohamäärus, eks ole? Mis määrus see on? Ajamäärus. Nii, kuidas me aega, tähendab, millistes etappides me aega nagu määrame? Just minevik, olevik, tulevik. Nii, okei, see on aeg. Nii, Jumal lõi taeva, mis asi see on? Aeg ja ruum. Kuidas me ruumi mõõdame? Millised omadused on ruumil? Pikkus, kõrgus, laius. Ja siis lõi Jumal mateeria. Millistes olekutes mateeria on? Kitsas ja lai. No, jah, tahke, vedel. Mida me siit järeldada võime? Jumala asjad on kõik nagu üks, nagu kolm ühes. See on nagu head and shoulders'i sampoon meestele. Kolm ühes, eks ole? Aga Jumala asjad on ka kolm ühes. Kas te teate veel selliseid näiteid? Kuidas on kolm ühes? Jumala asjad on kolm ühes. Isa, poeg ja püha vai? Nii, inimene. Millest koosneb? Kellest koosneb? Vaim, hing ja ihu. Tempel, millest koosnes? Kolmest paigast, eks ole? Vaadake, Jumala asjad on kõik nagu kolm ühes. Nii. Aga nüüd, kuidas inimeste asjad on? Kuidas inimesed asju ajavad? Õige, vale. Must, valge. Eks ju? Ja oleks ta siis must ja valge? Vaid see must, noh, on, me poolitame selle ka pooleks, eks ju? Ja siis need pooled omakorda veel. Nii et lõpuks on terve palett on hall. Eks ole? Aga see on meie olemus. Meie kahe mõttelisus. Eks ole? Ja kus see kahe mõttelisus alguse sai? Kes teab? Just. Nii, see on siis esimene leping, mille Jumal inimestega lõi, oli väga lihtne. Kaks puud ja üks reegel. Nii, ja Jumala lepingutega, Jumal üldsegi suhtleb inimestega lepingute abil. See tähendab seda, et igal lepingul on oma tingimused ja siis oleneb sellest, kas neid tingimusi täidetakse või ei täideta, sellest tulevad nagu sellised, noh siis kas kohustused, kas õnnistused, needused ja see on siis sooritusel põhinev leping, nagu näiteks käsuleping oli. See on ka tegelikult sooritusel põhinev leping, kuigi seda sooritust oli nii vähe siin, eks ja, aga see on ikkagi sooritusel põhinev leping. Nii, ja selle lepingu, jah, sisu oli siis, et on kaks puud
ja on üks reegel. Nii, üks puu on elupuu ja teine on hea ja kurja tundmise puu. Ei, neid on kaks. Elupuu ja hea ja kuri. No okei, okay. Hea ja kuri, see on, okei, okay, vaatame seda edasi natuke. Nii, nüüd, need ju oma vahel, neid ei, need, kui te teate sünonüüme ja antonüüme, siis need ei ole ju vastandid tegelikult. Noh, ühesõnaga, elu vastand ei ole hea ja kurja tundmine. Või on. Ühesõnaga, elu vastand on surm. Järelikult see on surmapuu. Hea ja kurja tundmise vastand on osadus Jumalaga. Järelikult see on osaduspuu. Nii, mis on hea ja kurja tundmise puu? Hea ja kurja tundmise puu on moraalsus, eetika, hea versus kuri. Eks ole, kas see või teine? Valikud, pidevad valikud, eks ole. Ja siin on püha vaimu juhtimine. Nii. Ja need valikud on alati sellised binaarsed või kahesed. Kus on see binaarne selline käsitlusviis praegusel ajal hästi populaarne? Arvutites. On ju, seal ongi, kõik on need kaheksa osalised sellised tükid on seal, need bitid, eks ju, mis koosneb ainult nullist või ühest. Eks? Kas ja siis see on kogu. Nii. Nüüd, nii et inimene tahab siit nagu oma loomulikus seisus või sellises mitte Jumalale üleantud seisundis, ta tahab siin olla siin hea ja kurja tundmise puu juures, sest see teeb targaks. Sellepärast, et siis sa mõtled, et sa saad hakkama oma eluga. Kui ma suudan kõik valikud õigesti teha, siis ma olen mäel. Ja siis Jumal ka armastab mind. On ju. Aga tegelikult, vaadake, see hea, mis siin on, see ei ole hea. Vaid see on ka mürgine. See puu on terve, nisti mürgine. Eks ole? Nii. Nüüd. Inimene lõpuks ikkagi valis siis selle puu. Ja Jumal pidi tegema talle nahkriided, aiast välja ajama ja keerubid pandi valvama elupuu teed. Nii, me just eile kuulasime Margitiga ühte õpetust või ühte tundi ja seal oli öeldud, et see valvamine ei olnud päris ainult see, et nad pandi nagu takistama, vaid nad pandi ka näitama uut elupuu teed. Ja kuhu need, kas te teate, kuhu need keerubid läksid? Nagu sümboolselt. Nad läksid templisse ja nad läksid nende uste peale näitama elupuu teed ja nad läksid ka siia seaduse laeka peale, kaks keerubit. Nii et see on see, kus on elupuu tegelikult. See on elupuu tee. Aga sellest me räägime natukene veel hiljem. Nii et see on selline printsiip, kuidas asjad toimivad. Kolm ühes või kahene selline. Kas see või teine. Nii, nüüd. Vaatame edasi. See oli nüüd esimene. Jõudsime esimese salmi ära teha, nii et ma ei tea, palju me veel siin jõuame. Nii. Nüüd meile räägitakse sellest, kuidas Jumal hakkab maailma looma. Eks ole? Nii. Ja me võime küsida, et mis enne seda oli. Tähendab, ja Piibel meile seda ei ütle väga selgelt. Meile ei öelda seda, kas näiteks inglid, noh, ilmselt olid, inglid olid juba loodud, eks ju selleks ajaks, aga kas saatan oli langenud või ei olnud langenud? Ühesõnaga, millal langes saatan? Kas ta langes enne seda esimest salmi? Või selle esimese ja teise salmi vahepeal. Me ei tea seda, eks ju. Eks? Aga me teame seda, et Jumal, looja Jumal, eks ju, kes lõi taeva ja maa, ja mujalt me teame, et ta tegi seda oma suu sõnaga, nii et ta on kõige väeline. Eks? Ta on igavene, me ei tea, kus ta tuli, me ei tea, millal ta tekkis. Me arvame, et ta peab olema tekkinud, sellepärast, et me ei oska teistmoodi mõtelda. Eks ju, teoloogia õpetab meile, et Jumal ei ole tekkinud, ta on alati olnud, me ei saa sellest aru. Nii, ja Jumal, ta oli ka, kui sina midagi,
kui sina midagi teed, kas või laps teeb Lego konstruktorist midagi, siis ta on ka selle oma loomingu valitseja ju, eks ole. Ja Jumal oli samamoodi valitseja või on ja oli ka tol hetkel kõige kõrgem, kõige suurem, kõige aulisem. Nii, aga tal on probleem. Tema loodud inglid, kolmandik kui iganes palju, on langenud ja kuri on tulnud sellesse maailma. Nii, kui sina oleksid Jumal, kuidas sa selle lahendaksid? Kui sa oled nii vägev, et sa suutsid nad luua, kas sa ei suuda siis ütelda seda ühte sõna, ütelda fitt? On ja? On ja? Aga miks ta seda ei tee siis? Ja, aga tähendab, mis plaan see on või tähendab, mis on selle plaani sisu? Et miks ta ei, kui asja point on nagu hävitada kurjus, siis miks ta seda kohe ei tee? Miks ta teeb sellise plaani, et okei, ma juba olen loonud sellised peaaegu et täiuslikud olendid ja ma ei tea, kuidas nemad siis langesid ja kuidas see ülejäänud osa siis nagu püsib langemata seisundis, seda me ka ju ei tea. Aga igal juhul ma olen selle nagu loonud, aga teeks nüüd midagi täiesti hullumeelset. Ja, aga kuidas ta inimese loob? Kuidas ta inimese loob? Millest ta selle inimese loob? Põrmust. Põrmust. Ühesõnaga maapinnast, eks ju? Ühesõnaga, et ma juba seda väga head loomingut ma juba proovisin, eks ju? Prooviks nüüd niimoodi, et võtaks nagu mulda, teeks sellest inimese ja paneks sinna sisse oma kuju. Ja võtaks selle inimese ja looks ta selleks, et oleks osadus. Ühesõnaga, Jumal, kui sa oled nii suur ja nii väeline ja nii auline, aga mitte keegi ei tea sind, mitte keegi ei tunne sind, siis ei ole sellest ju mitte midagi. Aga mis oleks, kui oleks neid muldseid, maiseid inimesi hästi palju ja nad kõik armastavad sind kogu südamest? See oleks juba midagi. Ja see oleks midagi, see on selline Jumala suurene plaan, sest inimene seda nagu ise täide viia ei suuda, ühesõnaga mitte keegi teine ei suuda, eks ole. Nii. Ja siis ta panigi inimese sisse oma näo kuju ja oma vaimu ja ta tegi, nii, kaks tekki veel. Ja kaks. Nii. Ja ikkagi, mis on kogu selle asja point? Nii. Nii. Ma tahtsin siia joonistada ühte ajajoont. Ja esimene punkt siin ongi loomine. Ehk siis, meie mõistes nüüd vana maa. Tolle ajal ta muidugi ei olnud vana, ta oli kõige uuem ja kõige ilusam. Nii, ja mis siin siis on? Mis asjad siin nagu on olulised? Kindlasti Jumala näolisus, on ju, et see Jumala näo kuju on seal, siis ka käsk valitseda. Mis oleks, kui paneks need muldsed, maised, mudakäkid, paneks nad valitsema? Eks küll nad hakkama saavad. Ja nad pididki saama hakkama Jumal abiga. Osaduses Jumalaga oli neil see võimalik. Nii, mis seal veel toimub? Seal toimub esimene abielu. Mehe ja naise vahel. Ja seal on ka esimene tempel. Ja Jumal kõige tähtsam, Jumal igatsus, Jumal oma rahva keskel. Eks ole? See on Jumala igatsus. See on see, miks ta need asjad seal tegi, eks ole? Et Jumal saaks olla oma rahva keskel. Nii, väga hea.
kuue päevaga sai kõik loodud, seitsmes päev on hingamispäev. Nii, mis päev see selline on? Te peate hingamispäeva pühitsema. Mis oli selle pühitsemise mõte ja sisu? Kas see oli patust vabaolek? Kas pat oli maailmas tol hetkel? Ei olnud. Järelikult see ei ole patuga seotud. See esmane algne hingamispäev, millega ta seotud oli? Ta oli seotud osadusega Jumalaga. Et Jumal sai selle loodud inimesega olla osadusest, ta pühitses selleks ühe päeva. Nii, nüüd edasi, mis juhtus? Tuli selline kõrvalepõige. Ja see oli see, kui madu pettis naist ja tuleb langus, patu langemine ja tuleb tootus. Mis on tootus? Mis tootus seal on? Esimese Moosese 3.15. Mis tootus see on? Kes on kuulnud? Kes on lugenud? Nii, ja ma tõstan vihavaenu sinu ja naise vahele. See on siis maal öeldud sõnad. Sinu seemne ja tema seemne vahele, kes purustab su pea, aga kelle kanda sa salvad. Nii, kelle kaudu tuleb pääste? Kelle kaudu? Naise kaudu. Nii, ja see naine on milline? Milline see naine on? Jumala näoline. Kui sa tahaksid seda plaani nüüd kuidagi moodi väärata, siis mida sa teed? Kuidas oleks kõige parem seda plaani väärata? Rikkuda see Jumala nägu ära, et seda päästjat ei saaks iialgi tulla. Nii, ja me loemegi esimese Moosese 6. peatükist, me loemegi, kuidas inimesi hakkas maa peale palju saama, neile sündis tütreid ja siis nägid Jumala pojad, et inimeste tütred olid ilusad ja nad võtsid enestele naisi kõigist, keda nad välja valisid. Ühesõnaga see inimlik seeme sai rikutud, sest sinna tulid need Jumala pojad, kes on siis need langenud inglid. Nii, ja kui Noa kohta räägiti, et ta oli täiesti vaga oma rahvapõlve seas, seda võib tõlkida ka niimoodi, et ta oli ainukene nagu päris inimperekond oli üle jäänud. Et kõik teised olid juba segunenud. Nii, ja siis tulebki meil Noa laev ja uputus, Jumal otsustab maapinna puhastada täielikult. Nii. Kas see on jätkusuutlik? Iga paari tuhande aasta tagant puhtaks, alustame uuesti. Noh, selles mõttes, et kui me tahame pattu ohjeldada, siis ikka, abiks ikka, abiks ikka. Nii, aga kui me tahame jõuda sinna, et Jumal on oma rahva keskel, siis see on täiesti mõtetu, sest sa alustad nullist igakord. Nii, ja Noale antakse ka, see on siis nagu teine leping, eks ole, ja lepingu tähiseks on vikerkaar, nii, see, mida ma täna hommikul nägin. Vikerkaar, nii, ja üks sellise Noa lepingu osa on see, et ta enam uputusega ei tule maad hävitama. Nii, mis juhtub edasi? Peatükk 11 on üks torn. Ja Paabeli torn. Paabeli torni ehitamine ja nad ehitasid üks maapigist ja tellistest. Nii, nemad ehitasid tellistest ja maapigist ja arvatakse, et nad püüdsid seda teha veekindlaks, et Jumal enam ei tuleks uputama maad. Aga Jumal oli juba tõotanud, et ma nagu nii ei tuleks. Nii, et noh, aga ja mis see mõte oli? See mõte oli see, et mässata Jumala vastu. Jällegi sellele plaanile nagu vastupidine plaan, eks ole? Nii, ja mis Jumal sellega teeb? Ta pillutab nad. Ja kuni sinna maani oli Jumal nagu teinud tööd kõikide inimestega. Aga siin ta ütleb, vaadake, seal ta annab 70 inglile, annab need rahvad, kes tolla ajal olid,
ja need on siis need meie jumalad, eks ole, ukud ja ma ei tea, toorid ja seusid ja mis iganes, antakse igale rahvale oma jumalad. Jumal ütleb, et ma võtan ühe mehe ja ma sellest mehest päästan lõpuks kogu maailma. Jällegi, vaadake, kui suur ja uhkem olen ja vaadake, mida ma suudan teha. Täiesti võimatu asi ja jällegi Jumala mastaapi ülesanne, eks ole. Nii. Ja siin nüüd Abrahamiga Jumal teeb lepingu. Nii, milline on see leping, mis Abrahamiga on? Kas selles lepingus on needust? Seda te teate hästi, eks? Teil on seda palju räägitud, eks? Selles lepingus ei ole needust. Vaadake, 12. peatükk 1-3. Salm, mine oma maalt, oma sugukonnast, isakojast, maale, mille ma sulle näitan, ma teen sind suureks rahvaks, et sa oleksid õnnistuseks, teen su nime suureks ja õnnistan neid, kes sind õnnistavad, panen vanda alla selle, kes sind neab. Ja sinu nimel õnnistavad endid kõik suguvõsad maa peal. Ühesõnaga, seal ei ole needust. Nii, aga küll on seal, mis Abrahami puhul? Seal on kuulekus. Ja seal on ka Jumala, nagu ta näeb visioone, Jumal pidevalt suhtleb temaga, räägib temaga. Ja siis vaadake, kui Abraham on tagasi toonud Loti perekonna ja tal öeldakse, et võta kõik siit, võta mida sa tahad. Eks? Siis Abraham ütleb, et mul ei ole vaja. Ja miks sellepärast, et issand oli tema päris osa? Ta pilk oli taevas ja ta ootas linna, mille valmistaja on Jumal, ütleb Heebrea kiri. Eks ole? Et ta elu oli nagu taevas. Ta ei igatsenud neid asju, mis siin on, eks ole? Et ta elu oli taevas ja siis ta ütlebki, et ma tõstan oma käe üles issanda kõige kõrgema Jumala poole, kes on taeva ja maa looja, et ma ei võta lõnga otsega jalatsi paelagi kõige sellest, mis on sinu oma, et sa ei saaks öelda, mina olen Abrami rikkaks teinud. Mul pole midagi vaja, ainult mida poisid sõid ja mehed, kes koos minuga olid, võtku oma osa. Nii. Ja pärast neid lugusid, ühesõnaga Jumal näeb seda. Jumal näeb, kuidas üks mees ei vaja mitte midagi, sellepärast, et tema igatsus on Jumal. Ja pärast neid lugusid tuli Abramile nägemuse sissanda sõna, kes ütles, ära karda Abram, mina olen sulle kilbiks. Sinu tasu on väga suur. Ühesõnaga, vaat see, et Jumal oleks üksinda meie kilbiks. Otsige esiti Jumala riiki ja kõik muu antakse teile peale kauba. Meie otsime paremat palka, paremat maja, paremat autot, paremat seda, paremat teist. Ja siis, kui natuke aeg üle jääb, siis võib-olla ka midagi Jumala riiki jaoks saab teha. Aga Abraham otsis Jumala riiki. Ja Jumal tegi temaga lepingu. Nüüd see 15. peatükk räägibki sellest, kuidas Jumal tegi Abrahamiga lepingu. Ja seal on niimoodi, et seal pandi loomad vastakuti. Kas siis suured loomad lõigati pooleks ja pandi üks pool ühele poole, teine pool teisele poole, väiksemad loomad pandi niisama vastakuti. Ja tolle ajal oli selline lepingu pidamise viis, et lepingu pooled pidid kõndima nende tükkide vahelt läbi ja ütlema, et kui mina lepingut rikun, siis sündiga minuga nii nagu nende loomadega. Ja selline kole viis oli, tänapäeval on ainult algiri. Aga siis tehti niimoodi. Ja Abrahamile Jumal ütleski, või tolle ajal veel Abramile, et lõika need loomad katki, pane sinna ja oota mind. Ja Abraham ootas ja ootas ja ootas ja tehe magama. Nii, ja kui ta magas, kui ta puhkas, kui ta hingas, siis ta nägi, kuidas Jumal käis nende tükkide vahelt läbi. Jumal alandas ennast, nagu tegi ennast nagu inimeseks ja käis nende tükkide vahelt läbi, mis tähendab seda, et Jumal on see, kes selle lepingu täidab, siis kui inimene puhkab ja hingab ja on puhkeseisundis. Eks ole? Nii. Ja nüüd
Kas Abraham oli patuta? Kas Abraham ei eksinud mitte kunagi enam? Pärast neid suuri selliseid suuri ja uhkeid läbielamisi. Oli ta patuta? Ei olnud. Ta hakkas ikka kartma, et mine ei tea, kuidas selle kõik on. Äkki nad võtavad mul naise ära ja ta valetas. Aga nüüd, kui Abraham eksib, siis kes saab karistada? Vaara uukond, eks ju? Vaara sai karistada, Abimeeleks sai hoiatuse unes. Ja sõnaga, saad aru, see on Jumala leping Abrahamiga. Aga selle eeldus on see, et tal on see pea on taevas, eks ju, et ta mõtted on taevas, et ta igatsused on taevas. Nii, ja need saavad siis jah karistada, ma vaatan, kas, Abrahami kohta on mul üks slaid ka siin. Ja me võtsime lausa 2 tundi seda Abrahami juttu tookord. Nii, et vaadake, siin on see, et kõigepealt Jumal valis Abrahami, ütles, et võta ja mine ja ta läks. Ja esimene ilmutus, tõotus, maa, ma annan sulle maa, ta püstitas altar ja palvetas. Teine ilmutus, suur sugu, ta uskus ja see arvati talle õiguseks. Ja selle peale öeldi, et valmista leping ja siis ta küsibki märki. Nii, ja ta sai ka selle märgi. Nii, leping, uni, ilmutus, tõotus, isa ja märk on siis ümber lõikamine. Ja siis muidugi, seda püüab ise, eks ju, last saada ja mis iganes, seal on sellist usaldamatust ka natukene, aga siis lõpuks ta selle lapse saab ja siis muidugi Jumal ütleb, et nüüd anna see mulle tagasi. Eks? Ja vaata, võib-olla seda me kõike suudame teha, eks ju. Aga mõnikord siin me ütleme, et kas Jumal tõesti on niimoodi öelnud? Kas Jumal tõesti ikka niimoodi ütleb? Ei, ma ei anna midagi, ma ikka vaatan. Ja siis me ei saa enam aru, et kuidas see nüüd, jälle ma olen lumes, eks ju, kuidas niimoodi. Nii, nüüd Abraham ja Jumal, see hirm, Saara on õde ja Vaara saab nuhelda. Nii, Saara on õde ja siis lõpuks Iisak ütleb ka, et Rebekka on tema õde. Nii et see pat läks ka nagu edasi. Nii, nüüd lähme edasi. Aeg läheb, et nüüd Iisraeli lapsed paljunesid ja lõpuks oli maal oli nälg, nad läksid Egiptusesse. Nii, ja siis lõpuks 400 aastat hiljem Jumal vabastab nad Moosese kaudu, eks ole? Äratab üles Moosese ja vaadake, kui huvitav kõrbe teekonnal esimene osa enne käsulepingut inimesed nurisevad. Vaara on tulemas, kas Egiptuses polnud audu? Jumal ilmutab oma au, ütleb, okei, minge läbi. Nii, siis Maaras on, vesi on kibe. Okei, vesi läheb magusaks. Süüa pole, tahate meid surmata. Nii, Jumal ütleb, okei, saate süüa. Refidimis pole vett, miks sa tõid meid surema? Ok. Nii, ja siis sõda on amalekkidega, seal nad ka nurisevad ja Jumal ütleb, ma olen teiega. Aga kas see nüüd järjestus on jätkusuutlik? Kas see saab siia tagasi? Kas see plaan saab niimoodi kui ikkagi nagu korduvalt. Jumal kogu aeg õnnistab, kogu aeg nurised ja Jumal kogu aeg õnnistab. Kas see saab lõpuks, kas sa jõuad lõpuks siia? Ei jõua. Nii, ja mida Jumal siis tegi? Ütles, et okei, tahate teada, kuidas see hea ja kurja tundmise puu päriselt töötab? Siis ma annan teile lepingu. Neljas leping, käsu leping. Nii. Ja me vaatasime ka seda hästi nagu pingsalt seal ja seal tegelikult nagu viimse hetken Jumal ootas, et tulge osadusse, vaadake ma auhiilgust, tulge ja vaadake ja saage selle läbi muudetud. Ja nad ütlesid, et ei Mooses, mine sina, kirjuta kõik üles, me teeme kõik nagu sa ütled, kõik teeme nii. Nii. Ja muidugi nad said oma selle käsu seaduse siin. Ja nüüd ma
täna ei ole aega, aga minge koju ja vaadake. Kirjutage välja kõik need juhtumised pärast käsu seaduse andmist. Kuld vasikas 3000 sureb. Siin on, neid on mingi 3, 4, 5 tükki, mis iganes. Surm. 14700 sureb, eks ju. Kõik. Ja kuni siis lõpuks on see, kus saadetakse maod leeri. Nii. Ja Jumal püstitab siis selle, või laseb püstitada Moosesel vaskmaa. Ma küsin teie käest, kas see on jätkusuutlik, et seda plaani saavutada? Ei ole. Nii, aga ainukene lootus on nüüd siin see madu. See madu, mis pandi ridva otsa. Ja ma joonistasin siia ühe pildi, mille peal inimesed nagu ahetama hakkasid. Nii, mis siin on? Siin on rist ja siin on madu. Ja kes see madu on? See on Jeesus. Ja miks ta on madu? Sellepärast, et ta võttis meie needused enda peale. See, mis meid tapab, see madu tähistas seda, mis sind tapab. Eks ole? Kui sa selle peale vaatad, siis sa saad terveks. Kui sa näed oma pattu risti peal, siis sa saad terveks. Eks ole? Ja teine kord meil võib olla mingisugune noorusklik, eks ju, sa püüad kõik maad üles leida, maha nottida, ära kõrvaldada. See ei toimi. Eks ju? Ja ei toimi ka see, kui sa saad igalt poolt nagu hammustada ja ütled, et vahet pole, ma saan ikkagi taevasse. Sest ma olen pattuse poole ära palunud. Ma olen leeris ära käinud. See ka ei aita, sellepärast, et Jumal ootab sinult usku. Jumala plaan ei ole sind lihtsalt taevasse saada või kuhu iganes, vaid Jumala plaan on elada oma rahva keskel. Ja patuse rahva keskel ta elada ei saa. Ja patuse rahva keskel ta ei tule. Eks ole? Nii, nüüd madude lugu siis. Madu on risti peal. Ja tänaseni sa võid vaadata Kristust risti peal, sinu eest verd valamas. Seal on üks väike raamat, see meedilt, kallis meedilt Kristus kaljust. Kas su igatsused, kas kõik on Kristuse peale pandud? Kas su hinges on süütunnet? Et need on nagu maod, mis närivad sul selle kiikajonipu juure ära, eks ju, et me peame vaatama, et me, kui me tunneme süüdunet, kui me tunneme häbi, mis iganes, siis me peame vaatama, kas me oleme Kristuse peal, kas Kristus on su õiguseks saanud ja lunastuseks ja nii edasi. Nii, kuhu me jäime? Vaatame, siin oli see... Kuidas edasi läks? Ja? Meil juba oli, et edasi tuli Mooses. Nii. Ja kuidas pärast Moosest edasi läks? No kuidas see kõrbeteekond läks? No rohkem nii, eks ju. Lõpuks nad jõudsid tootatud maale. Oli suur õnnistus. Jumalaga kooselu. Mis raamat sellest räägib? Edasi. Järgmine. Kohtumõistjate raamat räägib sellest. Eks ju, Iisrael ei olnud kuningat, tõsteti kohtumõistja, nii kaua kui see siis seal vehkis oma mõõgaga, nii kaua oli okei, kui teda jälle ei olnud, siis rahvas langes jälle pattu, eks ju, ja sõike tsükkel, käis tsükkel. Ja ringi ratast käis kogu aeg kõik asi. Kuidas see asi nagu muutus? Mis tõi muutuse? Tolla ajal veel ei olnud Jeesust. Mis tõi muutuse? Muutuse tõi üks viljatu naine, kes oli oma viljatuse ära kogenud ja tunnistanud ja tunnistas seda. Ja kes see naine oli? Saamueli ema Hanna, eks ole? Ja ta ütles, et anna mulle poeg. Ja tema teenib Issandat kogu oma eluaja. Nii. Ja teate, kui huvitav, et Hanna on esimene, kes ütleb selle väljendi vägede Issand.
tal on nagu esimesena, ta saab selle ilmutuse vägede issandast ja vaadake, kui palju Taavet seda kasutab. Nii et Saamuel on ka see, kes tegelikult on Taaveti mentor ja siis Taavetiga koos tegelikult muutub see, kuidas Jumal elab oma rahva keskel väga palju teissuguseks. Nii, Mooses andis käsuõpetuse, aga ta andis ühe konstruktsiooni veel, ta andis midagi veel. Sel käsuõpetuse osa oli ka tabernaakel, ehk koguduse telk. Nii, ja see koguduse telk, miks see oluline oli? Miks see oluline oli? Noh, nagu me rääkisime, seal olid need keerubid, kes näitasid elupuuteed. Ja kuskilt ma isegi lugesin, et muideks nende väravate nimi oli, et see oli tee, tõde ja elu. Et need olid need väravad. Et võib-olla tõesti. Nii, aga mida Taavet nüüd tegi selle tabernaakliga? Kas te seda olete tähele pannud piiblist? Me teame, eks ju, kui Jeesus aegsel juba kätte jõudis, kuidas see oli väga püha ja tähtis asi sinna kõige pühamasse paika minek ja kuidas ülempreester üksi võis korra aastas minna sinna ja siis ta läks koos verega ja pani selle vere sinna. Ja siin on, ei oska väga hästi joonistada. Ühesõnaga, siin oli kõigepealt ohvrialtar, siis oli pesemisnõu, siis olid vaateleivad, siis oli küünla jalg ja siin oli palvealtar. Ja siis siin oli seadusel aegas koos lepituskaanega ja keerubitega. Nii. Ja see oli nagu väga, väga tõsine asi, eks ju, et inimesed võisid tulla siia võisid preestrid minna, siia võis ülempreester minna. Nii, aga teate, mida tegi Taavet? Taavet võttis. Mis selle laekaga muidu juhtus? Seda ka mäletate. Nad ei saanud tulla siia ja varastada, nad viisid selle võitlusesse ju. Eks ju, nad ise viisid selle sinna vilistide väljade peale. Ja see võeti nende käest ära. Saul ei hoolinud laekast. Eks ole? Saul ei saanud sellest aru. Just. Saul ei hoolinud laekast ja see laegas oli seal vilistide äärealadel. Ja siis Taavet ütleb, et okei, ma toon nüüd laeka Jerusalemma. See ülejäänud telk oli Siilos, mis on mingi 12-15 kilometrit Jerusalemmast. Et ma toon nüüd laeka Jerusalemma. Nii, ja esimene katse ebaõnnestub, Ussa sureb, eks ole. Ja siis Taavet jätab selle laeka Obed-Edomi kotta sinna. Ja siis saab armukadedaks, sest Jumal õnnistas Obed-Edomit. Nii, aga teate, mida Taavet siis, kuhu ta selle laeka viib? Kas ta viib sinna templisse? Kas ta viib sinna koguduse telki selle? Ta viib oma telki, jah? Ta teeb, kujutage ette, Moosese seadus ütles, et niimoodi on vaja teha kõike. Ja Taavet võtab lihtsalt selle laeka, paneb selle telgi keskele ja paneb lauljad ja pillimängijad ümber ülistama ööpäeva ringselt. Nii et kas see on midagi sellest? On ju, see on eeltähendus. See on eeltähendus, et Jumal on oma rahva keskel. Nii, Taavet. Ja siis muidugi, siis nad muidugi, asi läheb jälle metsa, eks, ja nad satuvad eksiili. Ja tundub, et see Jumala tõotus siin, et see liin, et see juba nagu, ongi kuskile juba metsa läinud. Aga siis lõpuks... Nii, siin oli Taavetiga, Moosesega oli leping, eks ju, ja Taavetiga oli ka leping. Ja seal olid osa nendest tingimustest olid sooritusega ja osad olid sellised tingimusteta siis. Et ta oli nagu segu kahest lepingust. Nii, aga Jeesuse leping.
Jeesus tuleb ja tema teeb parima lepingu. Parim leping, eks ole? Kui te loete Heebrea kirja, siis seal on öeldud, et see on igatepidi parem leping, kui kõik need eelmised on olnud. Ja nad võtavad nagu kõik need lepingud enda alla ka. Nii. Ja nüüd, mis on tegelikult selle Jeesuse lepingu eesmärk või üldse Jeesuse tuleku eesmärk? Kui ma küsin teie käest, miks tuli Jeesus, mis te vastate? Ja. Okei, okay. Kui ma seda septembris tegema hakkasin või oktoobris, siis esimene vastus oli meie pärast. Jeesus tuli meie pärast. Nii. Ja tegelikult seda hästi palju räägitakse. Jeesus tuli meie pärast selleks, et meid, eks ju, Jumala juurde viia. Selleks, et me lihtsalt taevasse saaksime. Ja siis selleks on mingid väiksed tšikiprikid, eks ju, noh, neli tõsi asja või patuse palve või mis iganes, eks ju. Aga tegelikult nüüd, eks ole, vaatame, mis see päris liin on. See on kõrval liin, kogu see pääste, et taastada inimene siia, kus ta tegelikult peaks olema. Tegelikult, nii et just elu puusse, aga kuidas sa sinna saad? Sa saad ühesõnaga selle Jumala näolisuse taastamise kaudu. Ühesõnaga see käsk valitseda ja olla nagu osaline selles kurjuse hävitamises, see on ju veel kehtiv. Me peame seda nagu silmas pidama ja nüüd, aga me ei saa seda omast jõust teha. Me ei saa seda teha siis, kui me oleme igasuguste asjadega seotud, eks ole. Kui meie pilk on maisel, me ei saa seda teha. Nii et siin tegelikult nüüd, ja Peetrus ütleb, et lõpuajad algasid siit juba pihta, eks ole. Et see on siis see protsess, eks ole, kus Jumal muudab inimkonda oma näo sarnaseks. Ja? Või Jumala näolisus ikkagi, eks ju, on see. Ja see eilne õpetaja ütles ka sealt netist, kus me vaatasime, või ütles, et kui teemonid vaatavad sind, siis nad näevad seal Jumalat ja sellepärast nad vihkavad sind. Nii et see on nagu väga oluline asi. Nii, et see on, ja see on siis, seda protsessi saab ainult siis nagu läbi viia, kui inimene on uus loodu. Eks ole? Ja seda me vaatame pärast lõunat, mida see uus loodu ja kuidas see kõik nagu toimib. Nii, uus loodu ja Jeesus ütles, et see on lõpetatud. Nii. Ja selle kohta on Heebrea 10:14 on üks kirjakoht, mis ütleb, et ühe ohvriga on meid jäädavalt täiuslikuks tehtud. Eks ole? Kas sa tunned, et sa oled täiuslik? No ei, tunnete. Tavaliselt ei tunta. Amen. Usus, just. Et isegi kui ma ei tunneks seda või kui ma ei tunne seda, siis Jumal ütleb. Aga seal on üks teine asi ka. Mitte lihtsalt, et võtan vastu, nüüd ma olen täiuslik, nüüd ma lihtsalt chillin siin, eks ju. Vaid seal on öelnud, et on ta pühitsetavad. Neid, keda pühitsetakse. Neid, kes on selles protsessis, kes tahavad muutuda järjest rohkem Jeesuse sarnaseks. Sest vaadake, Johannes ütleb ka, et kes ütleb, et tema sisse jäävad, see on kohustatud elama sellist elu, nagu tema elas. On ju, sa pead järjest rohkem muutuma Jumala näoliseks. Sellest me räägime ka pärast, eks ole. Nii, ja nüüd, kui me läheme ilmutuse raamatusse, sinna lõpu peatükkidesse, siis mida me seal näeme? Me näeme, seal on tekkinud uus maa. On nii. Nii, võidetud, eks ju,
võidetud maa. Selles mõttes, et saatan on välja heidetud. Talle Pulm. Nii, pruut on valmis. Pruut on valmistatud ja ta on valmis saanud. Ta on päriselt ka muutunud peigmehe näoliseks, eks ole? Nii, ja muidugi, mis seal veel toimub siis? Jumala telk inimeste juures. Jumala telk on inimeste juures. Jumal saab lõpuks elada koos inimestega. Nii. Ja Jumal elab koos oma rahvaga. See plaan. Ja Jumal koos rahvaga. Nii. Täiesti takistamata osaduses. Ja see rahvas on see, kes armastab teda kogu südamest. Halleluja. Nii. Vaadake nüüd seda jama siin. Tegelik liin läheb siit. Kogudus elab siin. On ju. Kogudus elab siin. Kogudus vaatab, kuidas ta saaks ikka päästetud saada, kuidas ta saaks, ühesõnaga, kuidas ma saan päästetuks jääda, kuidas ma saan päästetuks, mis iganes. Ühesõnaga, peaksime elama siin. Me peaksime elama, pilgud peaksid olema siin, vähemalt siin, eks ole. Me peaksime siin kuskil elama, eks ole. Ja see aeg tuleb, tähendab selles mõttes, et ükski inimene ei saa seda muuta, eks ole. Aga kui Jumal tuleb oma ilmutusega, kui me sellest aru saame, et tegelikult see Jumala näolisus on see, mida Jumal ootab meist, on ju. Et siis ei ole ka, siis need asjad nagu ka muutuvad, eks ole. Nii, nüüd räägime natukene veel sellest koguduse telgist. Kus see siis esimest korda välja ilmus? Kus see esimest korda välja ilmus? Koguduse telk, millal tekkis? Mooses nägi nägemuses, õige. Nii, ja siis ta ehitas selle selliselt, nagu see olema pidi, looma nahkadest, eks ole? Just, ja siin olid looma nahad olid ümber. Kellel veel nahk ümber on? Meil on ka nahk ümber, jah. Nii, ja see ongi siis nagu, see on nagu pilt inimesest, eks ole? Ihu, hing ja vaim. Nii, ja siis on räägitud ka sellest, et see on tegelikult ka pilt nagu sellistest kiriku ajaloo etappidest, eks ole, et alguses oli ainult siis ohver ja pesemine, eks ju. Aga siis tuli Martin Luther ja andis leiba ja tuli sõna valgus ja palve tõusis, nii, aga mulle teinekord tundub, et me oleme siia tagasi läinud. Me oleme siia tagasi läinud, et me kogu aeg peseme ennast siin, kogu aeg ohverdame ja kogu aeg peseme, eks ju. Ja tegelikult Jeesus ei nõua seda, selles mõttes, et Jeesus on juba korra oma, tähendab, et mis mõttes on see uus leping parem kui vana leping. Et kas ainult sellest, et see koguduse telk või hiljem tempel, see nägi välja nagu tapamaja. Eks see, need valged rüüd olid kogu aeg verised. Aga kas nüüd see uue lepingu paremus on ainult selles, et Jeesus on veretu lammas ja me ei pea enam verega mässama? Saate aru? Kas see on see? Ei ole ju, eks ole? Mõte on elupuu, just. Ja vaadake nüüd veel. Kui me loeme ilmutuse raamatu esimest peatükki, siis... Kõigepealt, mis materjalist need olid? Vasest, ja õige. Nii, kui me loeme ilmutuse raamatu esimest peatükki, siis mida me näeme? Ma pöördusin ümber vaatama seda häält, kes rääkis minuga, 1.12.
Ja kui ma olin pöördunud, siis ma nägin 7 kuldlambi jalga ning lambi jalgade keskel kedagi, kes oli inimese poja sarnane ja nii edasi. Ja tema jalad olid vasemaagi sarnased, kui see on hõõguvas ahjus. Ning tema hääl oli otse kui suurte vette kohal. Tal oli paremas käes 7 taeva tähte. Siin on ka 7. Siin on ka 7 tähte, 7 lampi. Nii. Ja tema suust välkus vahe kaheterane mõõk. Ühesõnaga, see on pilt Jeesusest. On ja. Mis tähendab seda, et kes oli kõrbe teekonnal Iisraeli rahva keskel? Jeesus. Kogu aeg. Ta nagu tükib igale poole, eks ju. Et ta tuleb kogu aeg ligidale. Ta tahab kogu aeg olla oma rahvaga osaduses. Nii. Ja kui te loete ka Heebrea kirja, et see, mida Moosesele näidati taevas, kes see siis oli? See oli ka Kristus, eks ole? See oli ka Jeesus. Nii. Just. Ja tegelikult, see, kui sa vaatad siin, siis mis kuju see veel on? Rist. See on ristikujuline. Eks ole? Nii et see tabernaakel, see Jumala telk, eks ju, inimeste juures, et ta on kogu aeg tahtnud olla meiega. Kogu aeg tahtnud olla meie juures. Nii. Nüüd. Jumala näolisus. Sellest ma tahtsin ka veel rääkida. Et mis on selle... Noh, mis see meisse puutub või ühesõnaga, kui me tõesti nagu saame sellest aru, et meie oleme Jumala näolised ja teie olete Jumala näolised, siis mis sellest muutub või mis sellest võiks muutuda? Jah. Jaa, okei, sellest me räägime peale lõunat. Aga ma mõtlen seda, et kui ma tean, noh, kui ma nagu vaatan mõnda inimest ja mõtlen, et tead, ta on siuke, tead küll ju. Noh, on ju. Et aga kui ma mõtlen, et iga inimene, kellega ma kohtun, on ta mingi pomš või on ta mingisugune president, eks ju, et ta on võrdselt kallis Jumalale, ja ta on võrdselt Jumala näoline. Jumala sarnane, eks ole. Et siis see tähendab seda, et mu suhtumine peaks muutuma. Ja ma ei saa enam talle kurja teha. Sest ma tean, et ta on Jumala näoline. Ja ta on Jumala kuju, eks ole. Ja kallis Jumalale, just nimelt. Nii, mis meil võiks olla? Noh. Kas või see, et me teame, et ta on Jumalale kallis, et Jumal teeb üks kõik mida, eks ju, et oma plaane ellu viia ja ta on kiivas iga inimese suhtes. Nii et kui mina teen sulle kurja, siis Jumal tuleb mulle minu käes seda küsima, et miks sa seda teed, eks ole, et see on Jumala plaan ja Jumala tahe. Homme hommikul me räägime Johannese 17. peatükist, me teinekord mõtleme, et Jumal on nagu siuke kõrge ja kauge ja kuidagi, me peame hästi tubliks saama, et seda va Jumala plaani täita, eks ju. Ja siis kuidagi ei jaksa, aga pingutame veel ja püüame veel tublimad olla ja tegelikult vaadake, see on Jumala plaan ja see on tema igatsus olla, tähendab, ja tema, kui ikkagi Jumal midagi otsustab, siis ta selle viib lõpule, eks ju. Kas sina tuled kaasa või sa ei tule kaasa või mis iganes. Ja see on Jumala igatsus. See on Jumala igatsus. Nii. Yeah.
saatan tegi vale otsuse millal või mis siis? Kui ta langes? Jah, kui ta langes. Jumal näitab talle, et... Jah, absoluut, no... Just. Selles, et ja noh, miks see, seda on ka noh, spekuleeritud, et miks see saatan siis langes ja võib-olla on üks põhjus ka see, et ta sai kiivaks meie pärast, et Jumal, et mis mõttes, et noh, ma olen nii ilus ja ma olen nii suursugune ja ma olen nii pärleid ja igasuguseid kalliskive täis ja sa võtad mingid mudakäkid ja kasutad neid, eks ole. Kui me alustasime, me rääkisime sellest, et nagu identiteet, et kui selle kõige keskmes on inimene, siis me räägimegi sellest, et Jeesus tuli selleks, et lunastada inimesed. Ja Jeesus tuli meie pärast. Ja selleks, et nüüd Jumala juurde saada, sa pead teatud rituaalid ära täitma. Ja vabakirikus on oma rituaalid, eks ju, see ei ole ainult need kõrged ja kauged kirikud. Nii, sa pead olema usin, sa pead olema tubli. Ja siis, noh, muidugi Jumal on selline mõistev, ta saab aru, et sa ei suuda väga palju, eks ju, ja ta kogu aeg aitab sind ja ikka, noh, me ei suuda, aga Jumala abiga natukene ikka suudame, natukene paremini suudame ja siis, kui meil juba nagu natukene on nagu midagi saavutame, siis me muutume uhkeks on ju ja siis tuleb jälle meelt parandada ja samas kogu aeg on mingi hirm, et ei tea, kas on piisav. Kas... No, ei olegi piisav. No jah, just, et äkki saaks paremini. Ja siis muidugi on ka igavuseks ju millega siis. Aga siis see jumalik identiteet on see, kui Jumal on keskmes, siis me teame, et Jumal, Jeesus tuli tühistama kuradi tööd ja ta tuli seda tühistama esiteks meie sees, eks ole, aga siis ka meie kaudu nagu üle kogu maailma, eks ole, et see levib nagu pärm leiva sees. Nii, aga see saab toimuda ainult selle kaudu, kui me oleme uued loodud, kui me oleme uus loodu ja vana on surnud ja Jumal paneb meie sisse oma püha seemne. Ja siis on meil Kristuse õigus ja usaldus ja selline rõõm ja elevus, eks ole. Nii, ja siis see oli mingi 30. september, kui ma, teine kord on niimoodi, et kui ma ärkan või niimoodi pool unes, siis ma saan mingisuguseid sõnumeid või vahest nagu jooksevad mingisugused tabelid või tekstid nagu silmees. Ja ma sain ühe sellise tabeli, kus nagu näidati, et tegelikult on Jumalal nagu väga palju igatsusi meie suhtes, kui ta meid päästab. Ja et kolmainsuse kolmel liikmel on oma igatsused, eks ole, mis on natuke erinevad. Ja esiteks siis Jumal isa tahab poegi. Jumala poegi. Ja need on need pojad, kes peaksid valitsema pühade kogus, eks ole, kus praegu, kui Jumal on kuningas, siis igal kuningal on mis? Mis see on? Alluvad ehk siis õukond. Riik, kuningriik, eks ole. Tal on õukond. Kuningal on õukond. Ja Jumalal siis tähendab osa tema õukonnast langes. Kuigi neil on sinna ligipääs, nagu me teame, eks ju, saatan tuli ka Jumala poegades ikka. Ja osa langes ja nüüd meie peaksime olema need pojad, naised peavad ka pojad olema, kes sinna nagu asemele lähevad. Just, jällegi, kas sa saad seda teha, kui sa oled lihas ja oma mõtetega, eks ju, ei saa, eks ole. Nii, et siis Jumal ootab poegi. Nüüd Jeesus, ja see on nagu töö ülesene, eks ole, nii, aga Jeesus ootab pruuti, eks ole, Paulus räägib sellest väga palju, et ta on kihlanud, ma olen kihlanud teid ühele mehele, eks ole, Paulus räägib sellest ja Jeesus räägib sellest ja Johannes ütles, et ma olen peigmehe sõber ja meie kõik oleme peigmehe sõbrad, eks ole, ühest küljest, me
et me oleme ka pigmehe sõbrad, aga me oleme ka see pruut. Nii, ja nüüd see näitab siin seda selle suhte nagu sellist kvaliteeti. Eks ole? Kui sul on mingi töömees, kes halba tööd teeb, siis kuidas sa teda nagu distsiplineerid? Mida sa teed, kui on tegi kehva töö? No pahandad, ütled, ma ei anna sulle raha, ma ei anna sulle kõike raha kätte, eks ju, või ma lähen, ütlen kellelegi või ma kaeban su ülemusele või panen Facebooki või mis iganes, eks ju. Nii, aga kui sa, kuidas toimub see, ja see on ka otseselt nagu selline muutmise protsess, eks ole, sa tahad muuta seda töötajat nagu paremaks, eks ole. Aga kuidas toimub muutmine, kui sa oled abielus või kui sa oled sellises lähedases suhtes? Armastuse läbi. Selle läbi, et sa järjest rohkem avad ennast, eks ju, teisele ja teine avab ennast sulle ja sa tahad järjest rohkem muutuda tema meelepäraseks, sellepärast. Just, nii, et see näitab seda suhte kvaliteeti, mida Jumal meilt ootab, eks ju, et väga paljud inimesed suhestuvadki Jumalaga nagu siin, eks ju, et ma olen töötegija, mul on arenguvestlused iga hommik kell 10, võtan piibli lahti, vaatan, kus ma saaks veel paremaks muutuda. Okei. On ju, aga tegelikult see transformatsioon peaks toimuma siin. Eks ole selle lähedase osadusega, kus sa oled Jeesuse nagu silmatera, eks ole. Ja noh, kujuta ette siis, vaata need igasugused muinasjutud nagu lumivalgeke ja et see on, see, need on kõik tegelikult nagu viitavad sellele samale loole, eks ju, kus pruut oli kuskil väga armetus olukorras ja siis peigmest tuli, kuningapoeg tuli ja päästis selle pruudi ära ja ta viis ta oma pühakotta sinna pidukotta ja siis elasid õnnelikult elu lõpuni, eks ole, aga tegelikult need päris väljakutsed siis alles algavad, eks ole. Kuidas sa suudad usaldada seda kõige suuremat ja ilusamat ja pühamat ja paremat peigmest, kui sa oled ainult mingite pöialpoistega üles kasvanud või oma formatiivsed aastad nendega koos veetnud, eks ole, ja nende pärast, nende järel seal koristanud ja keetnud ja küpsetanud, eks ju, ja pesnud ja pesupesnud ja mis iganes. Et kuidas sa suudad olla nüüd see peigmehega võrdne pruut? Väga raske. Nii, ja seda, ma ükskord kirjutasin ühe mõistu loo, et kuidas pruut, või tähendab, kuidas peigmes tahab pruudile head teha ja siis ta kutsub või ta tellib cateringi, eks ju, mingisugused hästi imelised need road seal ja siis pruut vaatab seda, ütleb, et minu toidud ei kõlba vä. On ju, ja viskab selle prügikasti, sellepärast, et noh, ta ei suuda sellest rõõmu tunda, sellepärast, et tema enda sees on mingisugused asjad, mis on nagu ära lahendamata. Nii, aga see on siis jah see osadus või selline. Nii, ja siis püha vaimul on ka oma igatsus ja tema tahab templit. Tema tahab seda templit, kuhu laskuda, kuhu vaim võiks laskuda ja Jeesust ilmutada ja Jumalat ilmutada. Ja siin me oleme tegelikult nii kivid, elavad kivid, kui preesterkond. Eks ole, nii nagu me siin oleme, nii pruut kui peigmehe sõber, eks ole. Siin me oleme ka nii kivid kui preesterkond. Selle kohta mul oli ka mingisugune. Siin on see suur armastus. Et ma küsisin kõigepealt, et kuidas see maine armastus nagu toimib. Et mees valib välja naise samamoodi. Siis mees ajab naist taga. Mees püüab võita naise südant. Mees vastab naisele, naine vastab mehe armastusele. Tõmme, keemia, lähedus, igatsus, usaldus. Mees pakub kaitset, turvalisust, naine sünnitab lapsi, mees eostab. Mees on kiivas, ootab ustavust, naine on ilus, iluks ja ehteks. Eks ju? Et noh, tegelikult toimib samamoodi.
Ja noh, vaata, mees ootab ustavust, aga öelge mulle mehed, et kas see on nagu, noh, ustavus on hea asi, loomulikult kõik ootavad seda. Nii, aga tegelikult sa ootad ikkagi, et see su naine sind ka armastaks, on ju. Et ta oleks sinust vaimustuses. Ja... Sina ei tee seda, mida ma soovin. Aga see langus ju omakasu viitud armastust, aga see on see nagu Jeesus armastus. Nii, ja, et see on selline suur armastuslugu, ja? Ja siis... Siin on siis see templiskeem, et templil on kivid, igal kivil on oma koht, on ju. Ja kui sina pühapäeval ei tule, siis sinu koht jääb tühjaks. On ju. Siis on auk seinas ja mis seinaga juhtub? Variseb kokku, tuleb jälle hakata uuesti ehitama, eks ole. See kivi peab jääma paika. Nii, elav kivi. Ja siis me oleme ka... Ja väga huvitav oli see, et tol hetkel muidu me tegime neid krüptis, kus on ilusad telliskiviseinad enamasti, aga tollel hetkel oli mingi koor seal riideid vahetamas tollel õhtul ja me pidime sinna väiksesse käärkambrisse ära mahtuma ja seal olid seinad maakividest. Mõni kivi oli niisugune suur lahmakas, teine oli sõike pisikene, mõni oli konarlik, mõni oli terav, mõni oli hästi lame, kõik on erinevad, aga nad on ühes seinas. Eks ole? Nii. Ja siis on preesterkond. Sünni õigus pidi olema. Meil on uus sünd. Riided pidid olema erilised. Need pidi sealt templist välja minnes, pidi nad ära võtma. Kristus õigus on meie rüüks, eks ole? Valitud sugu, graafik, ustavus, teenid Jumalat. Ja. Vastutus kohal olla, ja siis me oleme ka taevalikud kuninglik, tähendab, Jeesus on kuninglik preester ja me oleme see taevane preesterkond, eks ole. Nii, just, et need on need asjad, mida ma siin et pidin poolest lõpetama. Ma pean vaatama, kuidas nüüd jõudnud. Okei, nii, kas on küsimusi? Kas see, mida ma olen rääkinud, on mingid küsimusi tekitanud, mõtteid tekitanud? Kõik on selge. Aga see on mõnud küsimus. No. Näiteks, kui naisel ei ole peredud, siis mees peab ikka aitnud oma peredud. Jah, okei. Nii. Kas... jah, ma ei saanud päris hästi ära. Jah, okei. Kas on veel küsimusi? Kas on mingid mõtteid tekkinud sellega seoses? Vajab seedimist. Okei. Millal pruudist naine saab? Pruud saab siin valmis. Jah, saab valmis. Mhm. Ja pruudil peavad olema riided. Mida? Ja pulmariided peavad olema, eks ole? Ja pulmakülalistel peavad ka pulmariided olema. Jumala õigus, jah. Kristuse õigus on meie pulmariideks. See uus loomus, võtke vana... kus see oli Efesuse kiri, Kolossa kiri, et vana tuleb seljast ära võtta ja tuleb uus panna. Aga sellest me räägime teises osas. Nii, jah. Hästi huvitav on veel selle Taavetiga, kui me seda tegime, siis me rääkisime sellest, kuidas Aamos ütleb, et... kus Aamoses Jumal ütleb, et ta ehitab üles Taaveti lagunenud koja. Nii. Ja mis asi see Taaveti lagunenud koda on? See ongi see, kus ühesõnaga see seaduse laegas on siis koguduse telgis. Eks ole? Ja siis me rääkisime sellest, et huvitav... Kuidas?
just just see, ja see oligi selle eeltähendus. Aha, see on see laeka pilt, aga ühesõnaga me rääkisime Taavetist ja Saulist ja me jõudsime nagu selle, tähendab, kui sa vaatad Taavetit, siis see, mida Taavet tegi, need patud, mida Taavet tegi, olid väga palju suuremad kui see, mida Saul tegi. Sauli ainukesed patud olid sellest, et ta tahtis Jumalat paremini teenida. Kui te vaatate tegelikult, seal ta oli väga korralik mees ja öeldakse, et kui sa tahad kellegist sotti saada, siis vaata tema lapsi. Nii, Sauli lapsed. Okei, Miikal ei saanud aru, eks ju, et Taavet tantsis laeka ees ja ei viljatuks, aga teised lapsed, tal olid muster lapsed, Joonatan, eks ju. Tal olid väga head lapsed, tal olid väga tublid lapsed, aga need olid viljatud ja neil ei olnud tulevikku. Sauli lastel ei olnud tulevikku. Nüüd Taavetil on nagu see patupalett on nagu seinast seina. Ja ta valetas ja ta isegi ta see Siklagi lugu, kus tal see lapsed ja naised ja kõik rööviti kogu sellel pundil, siis tegelikult ta oli kompromissis, ta ei oleks pidanud seal olema, ta oli seal hirmunult, eks ju, ta ei usaldanud Jumalat sel hetkel, eks ju. Nii, ja siis me vaatasime, et Taavet ja Saul, et kes on nendel kahel, kes on kuningas. Taaveti jaoks oli Jumal kuningas, kust me teame seda, sellepärast, et Taavet tantsis preestri õlarüüs. Ta ei olnud preester, ta oli, eks ju, ta ei olnud Leevi soost, oli Juuda soost, aga ta tantsis õlarüüs just kui preester. Nii et ta nägi ennast Jumala preestrina, ta nägi ennast nagu siin Eedeni aias oli esimene tempel, kus Jumal käis edasi tagasi ja oli esimene tempel, sest Jumal elas seal. Nüüd Taavet nägi ennast preestrina. Nii. Saul nägi Jumalat nagu sellise nõukogu esimehena. Ühesõnaga, et anna mulle ressursid, ma korraldan ise kõik ära. On ju, saab tehtud. Nii. Siis kui nad pattu teevad, siis Taaveti suurim hirm on kaotada Jumala ligiolu. Eks? Saul see vastu. Kõik on öeldud, et Taavet parandas meelt, Taavet palus andeks, Saul ei parandanud meelt. Minge lugege, oi kuidas parandas. Ja mitu korda veel ühe asjast parandas meelt. Ta palub andeks, ta on väga siiras, ta väga siiralt palub andeks ja läheb edasi. Usu läbi. Meeleparandus usu läbi. Palub andeks, läheb edasi, ta ei oota Jumalat. Ja läheb edasi, nii. Nii, Jumal, Taavet ootab Jumalat, eks ju. Kui tal on mingi probleem, ta ei lähe enne edasi, kui ta saab selle kinnituse südames. Kui ta saab selle osaduses nagu kinnituse ja Saul ei oota. Ta lihtsalt kalkuleerib. Mis ma teen? Rahvas jookseb laiali, kumb on parem? Okei, ma hakkan ohverdama, vahet pole. Nii, jah, andestus. Taaveti jaoks on see kogemus, Sauli jaoks on usu läbi. Nii. Ja Taaveti fookus, vaadake, on Jumala au hiilgusel ja Jumala ilul. Ja Sauli fookus on ustavusel ja meeleparandusel. Mitte eelaindus, ta teadis seda väga hästi. Tal oli reaalne kogemus sellest. Just. Ja see on see Taaveti koda ja see on Sauli koda, eks ju. Ja tuligi nagu selline tunnetus, et kogudus ehitab Sauli koda. Eks ju? Ja me saame väga ilusad lapsed, me saame väga, ühesõnaga kõik on väga nunnu. Need on, tõesti vaadake seal, need Sauli lapsed, nad on eeskujulikud, eks ju. Aga neil ei ole tulevikku. Taaveti lapsed,
tapavad üksteist, ma ei tea, magavad üksteisega, hullu maja, eks ju. Ja kujutage nüüd ette, kui tuleks Taaveti moodi mees täna kogudusse, ütleb, ma tahan pastoriks saada, ja tuleb Sauli moodi mees, keda me valime? Kelle me valime? Sauli muidugi, sest ta on ju... Ei ole üldse valitud. Ei ole üldse küsimus. Ja üldse oli küsimus, jah. Just. Nii, ja siis edasi läks Taavetist, läks edasi Saalomon, eks ole. Ja siis tema poeg Jerobeam, kuningriik läks kaheks, on ju, oli kaks kuldvasikat siin, Rehabeam oli Saalomoni poeg, ja. Tempel, ja siis mõlemad läksid asumisele. Nii, vaatan, mis siin veel huvitavat on. Lasta vast olla praegu. Nii, ma seda veel tahtsin ütelda, et siin oli see, et kui meie mõtleme, ootan, kuidas siin oli, ühesõnaga nagu, et need teod, mida seal tehti, et meie mõtleme ühtemoodi, et noh, et mõtleme, et noh, see on päris tore asi, eks ju, noh, siis et äkki Jumal mõtleb ka niimoodi. Et no meie oma tuli nagu niimoodi, aga siis kuidagi see, ühesõnaga ma ei mäleta, mis oli, aga ma vaatan selle järele, järgmise selle, mul on see kaasas. Nii, jah, et ühesõnaga nagu, et me, selle point oli nagu see, et meie arusaam sellest, mis on õige ja mis on hea, et me ei suuda neid Jumala asju mõista ja läbi hammustada. See on see sama, see kaks puud, eks ole. Et me mõtleme, et me teeme hästi, sellepärast, et noh, mis seal alba saab olla, noh. On ju, ma teen ju hästi. Aga tegelikult see on ikkagi see hea ja kurja tundmise puu ja me ei ole loodud selleks. Me oleme loodud osadusse Jeesusega. On ju, et me oma samme astuksime koos temaga. Isegi kui me neid nagu koperdades astume. Et me ei suuda nagu seda paletti noh, läbi näha, eks ju, kust ma pidin teadma, et kui ma nagu pool tundi varem ohverdan, kui Saamuel kohale jõuab, et see nüüd siuke mingi niuke asi on, mille pärast ma oma kuningriigi võin ära kaotada. No kes see oleks võinud arvata? Noh, me ei taju seda, me ei taju, mida tegelikult Jumal räägib, et sellepärast on meil vaja olla tema läheduses. Nii.